E Tīvaevae nō Pāpā Rōpati, nā Maria Samuela i tātā. Tē tauturu ra a Metua ia Māmā Teremoana i te tui i tētaʻi tīvaevae. Ka ʻaere mai tētaʻi au metua vaʻine ka tauturu ia Māmā Teremoana i te ʻakaoti. Nō Pāpā Rōpati te tīvaevae. Ka ʻakaipoipo aia ā te maʻanākai. Kua pati atu a Māmā Teremoana ia Metua kia tauturu iāia i te tārē i te au potopotonga kākaʻu. Te tikaʻanga e varu puʻera kaute. Te mea mua, kua ʻakapae a Metua i te au potopotonga kākaʻu kuea rengarenga, e te mea rikiriki nō ā rotopū i te au puʻera tiare. Kua tārē atu aia, ono, itu, varu. Meitaki, i nā Māmā Teremoana ai. I teia nei, ka tārē tāua i te au potopotonga muramura. Ka inangaro katoaia teia nō ā rotopū i te au puʻera tiare. Kua ʻakamata a Metua i te tārē. Taʻi, rua, toru. Kua reka a Metua i te tārēanga i te au kākaʻu kuea muramura. E kara inangaro rava atu nāna. I reira, kua pati atu a Māmā Teremoana iāia kia tārē i te au potopotonga taraare muramura ei mākave nō te tiare. E rima mākave tiare i te puʻera tiare okotaʻi. Kua tārē a Metua kia rava e varu puʻera tiare. Kua roʻiroʻi tikāi a Metua i te otiʻanga iāia i te tārē i te au potopotonga taraare. E ʻangaʻanga maʻata tikāi te tārēʻanga i teia au potopotonga kākaʻu tūkēkē. Kāre roa atu ana, i nā Māmā Teremoana ai. E tangata tauturu maʻata tikāi koe. I reira, kua tārē atu rāua i te au kākaʻu matie tei pākoti roroaia nō te au ʻātava. Ka maʻatamaʻata te tīvaevae o Pāpā Rōpati. Okotaʻi ʻapinga toe, i nā Māmā Teremoana ai. Kua ʻākara a Metua i te au kākaʻu tei pākoti tūkēkēia i runga i te taʻua. Eaʻa te ʻangaʻanga toe? Ko te au rau, i nā Metua ai. E kua tārē mai aia i tētaʻi au potopotonga kākaʻu taraare matie. Nā Māmā Teremoana rātou ko te au metua vaʻine i tuitui i te tīvaevae. Kua ʻangaʻanga pakari tikāi rātou i te toenga o te reira ʻepetoma. Kua tauturu atu a Metua i te au rā kātoatoa me tere te ʻāpiʻi. I te maʻanākai, i mua ake i te ʻakaipoipoʻanga, kua tauturu atu a Metua ia Māmā Teremoana i te tāpoki i te tīvaevae ʻōu e te mānea ki runga i ngā noʻoʻanga. Kua katakata atu a Metua ki a Māmā Teremoana. E mea ʻūmere tikāi te ka rauka mai mei roto i te au tū pākotiʻanga karakara, i nā Metua ai.